Singane ngeyakhe ngangijela naye ngijela no my friend because yena akakwazi ukungenzela izinto umuntu akangi-afford izinto ezinjani manje umuntu akangi-afford lo akakafuni angibone nekhanda nginjani ngoba yena ukho mara ikhanda lakho right manje ufuna ikhanda libe njani mina nami uqina phela ngifana namanye amantombazane ngiba nayo yonke into kumele angi-afford angenzele noma yini engiyifunayo wena usishaya ama-friends akho and my brother akafika my friend uyofikayo kuma-friends akho Ona rona retsa, sigo machine, nunga tata say stay calm. Don't say machine, it repeat the keys or a 2-piece, forget no matande kishi. And pillow is a costa, go get nama osta. Ulola prata bukrani ngiyaphila mfowethu uhamba kanjani? Ngiyaphila Thami. Yeah, sure. Ngila ngoba ungibhalele mfethu ngithola. Yeah, sure. Ngila ngoba ungibhalele because ngibona email yakho ungitshela ukuthi something about the baby mama ngithola. Fresh. Mara ngiyamangala mpintshami mabakubiza Thabo ukuthi like ukhuluma isiZulu. Vele bakhona bothaba bakhuluma isiZulu. Yeah, bakhona so kuya kulento ukuthi manje yabo igama suke lithandiwe ngabazali. Kodwa umuntu yena usuka abe umZulu kodwa igama abazali basuke balithande balinikeze leyo ngane. So yeah, that is why bangibiza uThabo Thibo Tash. Okay Thibo Tash. Sibonge mpintshami. Njengoba ngisho ukuthi ngila ngoba ngithola i-email mfethu. Ngiyabona lapha kule email ubhale something ukuthi ngathi bakubambisa ibhantshi umntana wakho wena ubona ngathi umntana walama gents lawa anama shop la eMzansi laba ababuya ngale Pakistan. Yeah, sure ngibhalele le show ngifuna usizo ngoba uyabona ubaby mama ngendlela abehave ngakhona la eRomini and nalengane indlela engakhona ususpicious ngoba hayi yabona lo baby mama nendlela sekucula ngakhona endlini sekadlala ezinye ingoma engazi understand akazi ucula ngaluphi ulimi you understand sekashaya ingoma zabo sekadlala ingoma zabo my friend manje mina ukuthi sinyambuza nje ukuthi kahle kahle wa change nje character la ekhaya kwenzakalani yabo obvious mina mfethu angispani ngiyahereza yabo obvious ukudla kashoda la endlini but yena uba umuntu othi okay sharp ngiyaphuma manje azwakale mina aphume ayesiphaza seka umuntu ukuthi uyadonsa boma 5 minutes mayebuya kuyaphetha boma 5 kg mili rice you understand uyaspana yena akaspani lo mama nama ngispani ngiyahereza kodwa ukudla akushodi la ekhaya every day manje mpintshami mawumbuza ukuthi kahle lokudla lokhu kusuka phi nale mali uyithatha uthini yena mengimbuza mfethu uthi yena abo my friend of course ubajwayele yabo ngabantu ukuthi yena mayethola imali uthenga emntini we1 so uthi lo muntu oyi1 sekamjwayele uthenga kuye noma ashayekile uyakoloda la athola khona imali of course le mali izobe ibuya kimi nami la ngihereze khona mhlambe after boma 2 months you understand athi uyayireplace leyo mali bese my friend yamkolodisa so ngisuspicious ngalento ngoba mase ngibheka nengane vele hayi umbala wayo mfethu uyabona ukuthi mina useshi mfethu usesho omnyama kodwa lengane le ngendlela engakhona hayi mfethu hayi mina umama kunjani like umama ke of course umama ke i-completion ungishaye ngayo umhlophe nami ngikholiwe lento ukuthi okay umama vele umhlophe nengane njengoba ngiyibona ngiyasho ukuthi hayi okay mhlambi ithethe igazi lika ma but mangibuzisa kahle no baby mama utshela ukuthi uthetha ama effects kamkhulu wakhe ngoba lo mkhulu uyabona ilabo abantu ababuya le abantu abaveti vele yabona amakhaladi wise so mangimbuza nje ungiphendula ngaleyo into ukuthi hayi of course lento le ibuya kithi egazini uyabo so nami ngiyayikhola lento kodwa ngifuna ukuthi nina njengabantu abanolwazi ningisolvele lenkinga le okay uthiyami ngiyabonga ukuthi uzile la eshowini ngithola sizokusiza mara mina ngifuna ukwazi ukuthi yini le ongayiprove ngayo ukuthi lo mntana lo like umntana ka my friend or akusumntwana wakho because awuyenza ngi-DNA test ngingakayenzi yes so yini le like prove ukuthi umntana ka my friend ubona ukuthi lo mntana lo ka my friend or khona umunye umuntu okutshelile ukuthi hayi wena mawuyophanda ugelo wakho usala no my friend angazi so yazi into enziwa ingane la endlini ingane ngasho ukuthi ulimi lo kababa wayo ayilwazi nje sidalwa
ingane ikhuluma ulimi lo ka my friend la eJaratini and lengane ukudla futhi ukudla lo okunormal isukudlayo yona ayikudli lengane sithanda amachilisi uyangithola idla amachilisi lengane manje mina lento le vele yinto engenza ukuthi ngibone ukuthi ayilengane mara like ubuso inwele like my friend angithu ambona ukuthi lo mntwana enkulu ngiyambona vele inkinga ayilento ukuthi ubaby mama usuke wathi yena uyithethe ama effects kamkhulu wakhe so lento iyona nami ebingiqinisa ukuthi hayi okay vele mhlawumbe kodwa manje ngiyananzelela ukuthi hayi ingane into ezenzayo mina ngikhuluma isiZulu la ekhaya mara ingane ngendlela mayikhuluma nami ingoma nje noma kudlala ingoma lezi oma TV show omakule and stuff iyajabula lengane yabona masula la esiphaza mfethu bichabi asina discard ngifuna ukuthi zambe ungikhombe la mama khona sekuyasitshele le ndaba uthi kahle le ndaba kuyenzakalani ngayo because mawukuthi umntwana makhala leza ingoma uzojabula kusho ukuthi ingoma zakubo vele yabo so mfethu ngifuna ukuthi no my friend usanokuza la eJaratini athi amanzi ahambile ufuna ukuzokha amanzi kimi ungijwayeza ngobani mina you understand ngoba ngihlezi ngekho mina la ngihlisa umoya siye lapha my friend my sister asitshele ukuthi my friend uyenzani my friend siya Athiyam. Manje njengoba sifonile brathabo umama usesomthola kuphi? Masiqeda ukujika nje kubo kula. Uhlala kule Castle. Ngathemba vele uzomthola. Ne. Phela maye umuntu esikhulume naye efonini so kumele simthole vele nawo. Uye lo omela ekhethini? Uye la. Okay. Ayakwazi ukukhetha mpentshama? Hayi ngiyabonga mfethu kodwa indlela engikwate ngakhona. Akusha. Hello my sister. Hello right my sister. Right my sister. Ngiyaphila my sister athi amcumele ngapha ne mina my sister Kamala Murechi from Rich Nation TV ne ngila ngoba ngibiziwe la ubhuti ngabe amazi ubhuti yebo uhlana kanjani baby dad one baby dad yakho okay my sister ngibizile la ufuna ukuthi sithi ukulungisa nyana enye indaba engamphathi kahle ngisa so singakhona kumga 5 minutes athi ukuchaza ukuthi size ngani okay na brother ngicumtshela ukuthi sizile yeah sure Jessica la size ngendaba e1 size ngendaba yokuthi wona uyangidlala kahle uyangidlala lengane esekhaya akuyona ingane yami ukunikeza ibhantshi wena phika ingane yakho wena akuyona ingane yami ngoba senginaso isiqiniseko sokuthi le ngane akuyona yami le ngane isiqiniseko naso we ngizwile nje amahemhemo bayangitshela futhi mina ngize ngayibonela mina mathupha ukuthi hayi amasikhohle ngabantu mina ngiyibonele mathupha ukuthi le ngane akuyona ingane yami ungitshela amanga wena wathi le ngane iveti ngenxa yokuthi ngini ni veti kanti cha le ngane ngiyabona ukuthi le ngane ingane ka my friend waseJaratini asongane my friend imngane yakho ngimhlophe futhi umkhulu wami so kusho ukuthi mina emizamo yami yonke le umkhulu wakho my friend my sister umkhulu wami umhlophe ufana nami ngithathe kumkhulu wami yabona yini umkhulu wakho yini ikhalati nyana or akeni ikhalati umzulu mara mina naye umzulu mara manje ngithi sisi unamanga lo muntu lo ngidiscoverile ukuthi ubuya le eCholocho mngani wami lo muntu lo uthe njengoba ngitshela ukuthi uyicitizen nami mina ngiyoni angiso citizen nami ngiqamba amanga mfethu ngathi ngiyi citizen ngenxa yokuthi injani naye uthe uyi citizen mina ngibuya le nami le ndaweni zami mara lo ukuqamba amanga wathi ubuya le Dobsonville bo makhalatini tonton le akabuye Eldos yes correct akabuye Eldos lo muntu lo ubuya le Cholocho lo muntu lo yes lo muntu mfethu manje okay fine my sister njengoba ubhuti asho ukuthi nina kini nibuya ngale ne wherever la nibuya khona bathi kusecholocho echolocho khona le so mina ngifuna ukwazi ukuthi kunamakhalati ngale amakhalati akhona amakhona indanga namakhalati khani uthi uyavuma manje ukuthi ubuya khona akhona amakhalati manje cause uma brother mangabhala lapha istory sakhe uyasho ukuthi yena into emorisayo yile inwele lezi zalomntwana cause uthi ziba ngathi zilula kanje izithambile mfethu yabona asifana lezi ezinye uma ukuthi uyazithela amanzi nje mfethu sivele ziyehle la ngiyabona you understand nendlela zamkhulu amzisona musi
Usho kanjalo my sister? Yeah, so kusho le ngane le ngane ezalwa yimi singazi iyefuza ukufuza umkhulu wami iyefuza wakho umkhulu. Maybe ithanda ifamily yakhe kaMamakhe. Ithanda ifamily uyazikhethela loyo muntu. Yazini namhlanje soliveza iqiniso and mina ngizokuexpose ukuthi wona umuntu onjani emphakathini namhlanje. Usisitshela Themba. Yeah, lo muntu lo mfethu lo uyafeba noma friend. Wena ngizwile Ngibona wena ukangibona. yebo ngizwile angaba My sister. Ukangibona. Vele lezi zinto my brothers sikhuluma uyazenza vele. lo uyazenza okay nasemishoni yakhe bheka unalo iqiniso kumele likhulume lo muntu lo. Yeah ngiyabona my sister. Mayisa ngicela usitshele ivar ne. Okay before sifika la mina ngicela ukuzisa lakho le story ukuthi kahle kahle kuyenzakalani kule nyanga ibaby daddy yakho kwaMampela. Kahle letha la le phone le. My brother yini manje yathengwa yimi le phone le. Yeah manje umthathelani ngoba umthengele. Ngiyifuna ngoba uyafeba noma ifile lo muntu. Umthengele. Lo my friend ngendlela ngizonda ngakhona. Uyangizonda ngeke ukuthi mfethu la ngihlala khona eJaradini ngathi ngihleli mahala nje mina ngibhadala. Ambamba Themba. Awuthemba ngicela ubehave. Angithi sibiziye la ukuthi sokusiza. Ngani ngisize ke kodwa. Yeah, ngicela urelax ubehave mfethu sikhona ukukusiza. My sister mina ngicela ukuzisa lakho le story. Uthi kenzakalani la kule ndaba? Okay fine. Ngangisitshela ukuthi ingane ngeyakhe ngangitshela naye ngitshela no my friend because yena akakwazi ukungenzela izinto umuntu akangi-afford izinto ezinjani manje umuntu akangi-afford lo akakafoni bona nekhanda nginjani ngoba yena ukho mara ikhanda lakho liright manje ufuna ikhanda libe njani ngifuna nami ukuqina phela ngifana namanye amantombazane ngiba nayo yonke into kumele angi-afford angenzele noma yini engiyifunayo wena usishaya ngama-friends akho and my brother akafika my friend uyofikayo kuma-friends akho my friend ya-afford kuyenzela yonke into that's why ukhona ukuphuma endlini ngingenampuphu ubuye nempuphu vele yonke into engiyifunayo ngiyayithola wena usiphandane my sister my brother relax Papa labo my friend ngidle papa labo my friend every day ngidle papa labo my friend Musolala ungadlanga cause uyabuya aphuma uyahamba uthi uyahera ubuye ungaphethe lutho uyabuya ungaphethe lutho bele ngenzeni mina kumele ngife ngendlala ngoba nakhona ukuphanda awunalutho phela wena yini onayo awunalutho manje okay my sister mina ngifuna ukunderstand wena udlise ngaphandle cause my brother akakenzi kumele ngenzeni mamthola okay fine manihlangana bongazi ukuthi my brother akekho stable financially bengazi mara bengekho like yabo uqamba mama mfethu mina imangitshele mfethu lethi lamandiya ohlezi waphokala yini iTV kabani kanti leyo iTV kabani lamandiya mfethu lo muntu lo inhlupheke isiqale no yayizwa lo muntu lo mfethu bengimphatha kahle uQueen yasegasi lakhe igasi lami lo muntu lo bekaziyo njengamanje makungahle abantu bengiphatha kahle mamela uthamba yini oyethenga lakhe enengqondo ngaphandle kwale phone le iyo leto manje usho manje ngenxa yokuthi manje usuthandana noma friend into ekhulumayo manje ngathanda nayo nongazi mfethu dala mfethu awusabi nokusho manje ukuthi kudala uthandana naye waye kungamela ngisho amantombazana nina ngisile nina nisandi bengisebenza bheka awuthamba bheka mamela bheka futhi uphithizele khoneni bafethu nayi evidence kawo yabo ngakhawatheka la ngakhawatheka ngakwaziwa ngahlala i2 months mfethu ngingasipani you understand ikula ngalahlekelwa khona umsebenzi wami manje lo muntu lo sekaqala ukuthi mina manje ngiprovide ngenxa yokuthi ngilahlekelwe ngumsebenzi 3 months ago mara my sister nawe awukhofe my sister izinto zenzeke emhlabeni kunokubheda kunokuba mnani manje umshiya my brother cause akasasipani mina ngifuna impilo ephezulu bafuna ufuna impilo ephezulu wena uzange uthi uzoba nami enhluphekweni wena azange uthi wena nawe angithemba so mara mantombazana ya into engekhoyo mina wena ongithemba wena yabona le ngane leya uzoyishisa namhlanje angifuni ukuyibona namhlanje nithuthe akusona yakho mariza le yimi ubani obhadala mara bozowathenga amaphambano ngifuna ukuthi boza afford namhlanje ngitshela ukuthi leya shop nawe kumele uchifte angifuni ukubona iseJaradini lakini iseJaradini la engihlala khona uyadelela futhi mina kahle kahle mangiphuma ngithi mina mangiphuma ilanga lonke mfethu ekseni ukuze
kuze libe emathunzi ilanga lapha ngingadlanga ngimile ebus stop kanje ngilinda ukuthi ngimakethe yena lo ubapizi no my friend emini mara my sister mara wa ukilo my brother ngibamba mfethu ukutshela ukuthi ukhathele untshela ukuthi ukhathazwa yini yebo ngipizi umuntu onganamali mina ngeke so mina kahle mara my sister mara why mara yabona ukuthi ama gents laba badala ama flop ngani yini nenza ukuthi badala ama flop yabo nomlungu mina bengengikwazi ngihlala endlini linde yena uthi uyabuya here uyalengisa izandla angizange ngakuphatha kahle before me angizange ngakutshela lento ukuthi impilo ayikho mnandi hlesi nama up and downs yebo angithi ngitshele for ngitshela belento bengitshelela for the future bafetha simeleni ngapha my brother ngicela relax mfethu siphathe ngiculume ngapha lo ngicela namhlanje umcetelani impintshami yabona yonke lento oyicabangayo ngiyakunderstand because ukwatile ngithola ngicela mfethu uyehlisa umoya sizozama ukuthi nathi njenge Rich Nation TV sikutholela icounseling ngithola into ezokusiza kuphela uthiyama ukuthi uphume kuwe lo muntu lona aphila impilo yakhe nasiphilela impilo yakhe ngithola because mawuzothi wena like ufuna ukumgcwalisela uzogcina usejele ngithola kodwa lo my sister ngicela bafethu lo muntu mase chief ngicela ukuthi angabi yedwa ngicela nibe nayo ngoba lo muntu waba yedwa lo ngizoqala ngale ngane yakhe le ngizokusheba ngayo mina namhlanje mpintshama relax ingane yakho yini imfene leyana yini imfene leya into noboy masisane noboy esifubeni la nasenyaweni ingane thola uboya yini lento leyo ingane mase ngicela umele ngapha ngicela umela mina nawe sikhulume kahle ukuthi le mpilo lo iphilayo ubona ukuthi impilo right my sister for when right ngoba mina uzophelela phi ngale mpilo my sister angazi mara for me right for when right izokuyise samncane phela usima ngilindane naye ukuthi abuye le ndaweni zakhe abuya ubuyalengisa izandla lo it's fine mawufila ukuthi wena kuwe right lempilo le it's fine mina neke ngikujaje because nami nginawo ama mistakes wami nami nginazo izinto enzenzayo mara into engakutshela yona ukuthi my sister uyintombazana ufana nama gents ngitho so mangazinakekeli uzovithika sizothi after 2 years or after a year masihlangana nayo la stratini sisho ukuthi uye lo simangala right mara isuka kuwe my sister ikuwe le ndaba ukuthi usiphatha kahle or wasiphatha kahle abo my friend asazi ukuthi laba buya khona bazanani la eSouth Africa awusabi nokugula my sister kodwa nami sengizamela impilo yami manje uzamela impilo yami nami ngimeke sure ukuthi uthola yonke into yabona lo impilo yakhe iphelile yabona njengoba mamel yabona njengoba mamel wena impilo yakho iphelile namhlanje ima ngikutshele bekazophanda my sister akabuyi lama pampasa akakaza wathenga ngelanga eli1 ngihlezi ngimele ngiyolanda kuba sathi sikulande ebhara wena amaphampaza alethwa ubani ngenkathi uteta lekula lakho lo ngamenzile idea la wasecholojo lo muntu lo and impilo yakhe yaphela namhlanje yezo iyaphela namhlanje njengoba kune iG20 manje uRamaphosa aphithizela namapoisa lo ngihamba ngempayisa straight home phase ngiyangena mina ngenayo ipassport lapha wena jashkuma leso ungakwenza ukubenzana noma uthiwa usehluleki anginendaba kodwa yabona wena ngiyavana masiva simshiyo my sister ngicela ukuthi lapha endlini ngingakutholi lezi yampahla mangizithola ngiyashisa nelesiphazile siyami nesiphaza siyami uzoboshwa siyami yazini my sister it's fine sina sicedile nawe hamba ku my friend wakho nikhulisa umntwana mara lempilo ephilayo mina uzongitshela one day athi amcuzoma la sikhulumisana ukuthi njengoba mfethu sizile lana okay ngiye understand ukuthi inhliziyo yakhe ibhlungu ngithola sikhulumile nayo my sister mfethu like akazingeni nokuzingena ukuthi wena ufila kanjani but at the end of the day mfethu sekuyenzakele mara into engizokutshela yona njenge out mfethu iba nenhliziyo yomile ngithola ngiunderstand ukuthi kubhlungu mfethu kubhlungu kuba indoda ngapha mfethu uhlangana nezinto ezerafraf every day uthi uyaphanda umuntu usala uyadlisa lapha ukusupportsa nomntana ongaso wakho mara mfethu sina njenge Rich Nation TV sizokuzamela icounseling ngithola from lapho mfethu ngicela uphume kuye mfethu usiphilele impilo yakho ube grand la outsile lapha eJardini if ufuna like ufila ukuthi ufuna ukufaka umunye umuntu umkhiphe mfethu ngoba ukunyathile vele kuyaphuma namhlanje ukuthi
usuyapha nginendaba Ne. i-counseling futhi ngiyayidinga ngoba ngizobulawa izolo phela ngoba Hayi, kusuka manje akhululeka. ngiyofasa izolo manje straight nebhodlela mangalithola nje angilidesha hayi mfethu ungayenzi le thina njenge-Rich Nation TV asikiyeki ke sihamba nawe sizokushiya le kuma-social worker sizokuka i-counseling up until uba grand mfethu inhliziyo yami yancika ngicela umele lapha esayidini ngikhulume nababukeli ngizobuya kuwo Mzansi bafethu kubhlungu la ngaphandle bafethu kubhlungu kuba indoda kuphinde kubhlungu kuba umfazi bafethu uma isisi uthi uzama ukuthi aphile in soft life ngokuthi aphande ku my friend my brother nawe yazama ukuthi abaphandelela endlini ngokuya le wherever la phanda khona mara my sister makasala la usala abusy no my friends sithini indaba enjalo bafethu ngiyacela bafethu nibakhuze nabo sisibeni nabo bhutibeni lapha emakhaya ukuthi mabangabi slem kule mpilo le bazobhayiziseka and uyazi ukuthi isikhathi sala asibuyiseleke emuva bafethu masiya phambili so bafethu nisigadeni bafethu accept the ungakhona bafethu ngoba umuntu ufana ukuthi bathi umuntu ushonile ane ukhona ukumbuyisela emuva so injalo mongazinakekela uzophela and thina mawuphelile zoveze sikubheke nje sikudlule Rich Nation TV nje kanjalo bafethu ngendawo ngiyancanywa cha